Пултаруллӑ тата тӗрлӗ енлӗ артист, ачаш мӑшӑр, анне тата асанне. Пушӑ вӑхӑтра вара ал ӑсти. Александра Зайцевӑна ӗҫтешӗсемпе юлташӗсем, ҫывӑх ҫыннисем ҫакӑн пек хаклаҫҫӗ. Артист 60 ҫул тултарнине халалланӑ пултарулӑх каҫӗнче тӗл пулчӗҫ вӗсем. 83-мӗш ҫултанпа сцена ҫинче. Пӗрре куҫ уҫса хупса ӗлкӗриччен хӑш вӑхӑтра иртсе карӗ, нихҫан та шутламан. Ҫак ҫула ҫитиччен театрта ӗҫлеме пултарап тесе. Ҫак вӑхӑтра вара вун-вун сӑнар калӑпланӑ. Комедии, трагедии, драмы. Кашни сӑнара ыттисенчен уйрӑм калӑплать вӑл. Ҫакна тума ҫут ҫанталӑк панӑ ӑсталӑх ҫеҫ мар, тӑрӑшулӑх та, ӗҫе юратни те пулӑшать. Пултарулӑхра хӑйне шеллемесӗр ӗҫлени, яланах малалла ӑнтӑлни унӑн ӑсталӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Александра Зайцева мӗн пӗчӗкренпех сцена ҫинче выляма ӗмӗтленнӗ. Килтисем ку туртӑма ырламан. Вӗренме каймалли кун амӑшӗ япалисене пытарса хуни те чарайман пулас артиста. Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищинчен ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ вӑл. Кунта вара професси ҫеҫ мар, хӑй телейне те тупнӑ. Александра Николаевна ӗҫтешсӗр пуҫне мӑшӑр та вӑл мана. Мӑшӑр пулсан ӗнтӗ хам суйласа илнӗ пулсассӑн лайӑхи, япӑхи, 40 ҫул, декабрь уйӑхӗнче 41 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр. Вӑл 41 ҫул пӗрле пурӑнни уж пӗтӗмпех каланӑ тесе шутлатӑп эп. Александра Зайцева театра килсенех травести пек палӑрнӑ. Хӑй каланӑ тӑрӑх паян ӑна пур сӑнара та калӑплама килӗшет. Сцена ҫине тухни чӑн-чӑн телей. Хӑйӗн юбилейӗнче те вӑл ун пӗр сыпкӑмне сыпрӗ. Куракансен умне «Ай мӑнтарӑн ҫил-тӑманӗ» спектакльте шурӑ сӑнарӗпе тухрӗ. Тухса вӗҫтер! Хӑвӑрт! Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева.